Te ei so ami ecche Rajgir elong. Te ekko Rajgir elong, ami ibet onek jaga ami gurir. Te ei so, ei ami, ei tara olode tirtho jaga olode mui loi parangolli, ei ibet lega agede, ei. Ei, iyen olode ui rotor iye se iye. Edo. Ei so. Mane rot nejeyon de. Ei ibe, indi rot, ei ibe. Sotte sotte, raja rotto jade jade iye, pattoro ugure. Rot dag oye de, oi pattoro ugure. Ei so, ei, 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 ei. Ei. Ei, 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 iyen. Ei, se jagani ai. Iyen olode. Ei so, sokkene amolot, ei rottun do jande, se gora gari, guru gari loi jande. Rodo sakka, rodo sakka, iyen, ei. Iyen olode se iye. Ei. Mane sakkaun jade jade. Ei hoi jiyen de, ei, ei, ei. Arekkan jagat jene je, aro besi. Ei Hindu une so hi obosta gojjon. Oi, oi, tara sibore na sibe hi hijeni. Oi, indi po age, Bhogoban Buddhore bego tole don. Tara sigon, ei, tara po bani don de parapang. Ei so, sokkene amolot, ei so, indi ekkore baj pebe. Te indi do ami sokkene bana itihas pojje, dhormiyo boiyot pojje, bhante gune desona don. Te iben ecche ami sorasori di soge delongi de ai. Te tomattun ekko henjan lager? Gom lager. Gom lager. Te suno mui tomare hong, ei jagan olode iben ekkan kahini age, buccho? Te ama Bhogoban Buddho, te tumi do hobor po, tar mane ta ghor do Kopilabostu. Te sittun jokkede ta mane ejeyegoi. Te enei, te hi oye, te indi mukke te ejer. Mane hudu, te bhabana guribette ai, mane Buddho Goya. Te ette somoy, te do mane guri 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 ejer. Te sokkene do Buddho noi. Te ekkana olode ei guri guri ette, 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 sokkene ta bodhisotto do. Guri guri ette ette, te ei jaganot lungogi. Te idu lunginei, te mane dekkon ei ereye hul, mane rong bostro ucche, mane ekkere sammo murti bap, mane ada nai, mane sengera sele dol, mane ekkere gombhir, te tara emon ta rup, tare denei de puro ajajjo oyon. Te ajajjo tare mone gojjon de hon ekkan hi manuj. Te hi gocchon? Te tara Bimbisar rajare, mane ibo tara sidu nijeyon ai. Te idu denei de, te tattun bistarito pujor gocche. Te hotte muiyo hoide mane hibo, muiyo hoide to sanne, muiyo hoide rajputro, moro rajyo age, mui sorbo dugottun mukto obatte, muiyo lammong hotte te. Dugottun mukto obatte, mui mane prochesta gorongor. Ei te mane se tale mane onek kisu kusol binimay gurile, te tar mane hoda sunine tar bari gom lakke har, ui Bimbisar rajattun. Te hotte, thik age, tui judi mane tar je ekko mane juan po, mane gabujje manuj, te je iye dugottun mukto obatte te je lammi, te hoide mor mok po, posaba rajyo bekkani mui hoide eni sarinei, mui hoide mane dugottun mukto obatte mui lammonge, mane ebot bhabana guribatte ai. Ei indi te idu te hi oye, te Bimbisar raja loi tar idu mane dega oye. Te siyot tare prarthona gojje de, tui judi mane to mono aja judi puroi di oi, Sommok Sombuddho judi oi se oi, tui prothom mo do ebede, mo sidu tui mane more dhormo desona guricche. Mane sannye gurinei mane dhormo prochar gojje de ai de, mane hebo prarthona gojje de, ei te idu enei, te Bhogoban Buddho jokkone te Sommok Sombuddho oye, ei te mane idu ecche de ai de, ei iben olode tar itihas agede. Te idu olode Bhogoban Buddhore, ei te pang gojje, pang gurinei guri, ei ami jiyot jebong, ei Benubon, se, ei iyot prothom te borsa baj docche de. Ama Bhogoban Buddho ai de, ei idu olode, ei prothom borsa baj docche de. Ei tara idu ai. Te idu olode onek kisu itihas age. Ei so, ini olode sriti. Te ini judi mane dele, mane hebo, ini buji lole mane gom oi ai de. Ei. Te aro onek kisu itihas age. Te ami ini sebong. Hobor no pele. Te jemon tumi so, ei ye sokkene ami do bana boiyot pojjedi. Ba bhante dagi desona don, ei re sere ecche. Ami di soge sorasori ekkore delongi ei so, ei rottun, ei. Sokkene amolot ei. Ei rodo marani ejode agede, ei so, ei rodo marani, ei rodo mara, ei rot, rot. Mane, iye, gora gari, guru gari jai de ai de sokkene. Ei so, ei rodo gari, ei margani. Te haje so, te ei ani pobitro jaga judi sele, mane hubo ekkan gom lagede ai. Te salen tomar gom lagelloi o? Gom lagelloi. Te ei so, te ami ei je, aro mui loi parangor, te ami ei so. Ei. Te haje gom oye, te tumi do, tui do pension ode, tui aro agoj, ei samnendi aro eba. Te anye tumi do ecche ekka guri hoi ekkan jaga degilai de. Te aro bohut jaga age. Ta Bhogoban Buddho bile sorgot hundi uttegoi, ta mare dhormo desona di hundi sorgot hundi lammegi, ecche bile hubo bile dhormo prochar gojjegoi. Ta sini goda ekkan, ekkan, ekkan guri jokkene guriba, te tomar monan gom lagibo. Te haje Bhogoban Buddho hoye, ei mane he Bhogoban Buddho, ei he Anando Bhantere hoye de ai de. Te ei Bhogoban Buddho mane Anando Bhante ama bobisot projonmogunore te mane sinde gurinei hoide de, Probhu Bhogoban, te tui do mane purinirban gele. Te ikkun aba ami bhagyoban, jara ami tore lab peyei. Te ama projonmo bobisot jara mane Bhogoban Buddhore mane tore lab no ebak, te tarar hi obo? O te hei hoide Anando, jara hoide Bhogoban more lab no peleyo, mane hoide ei bobisot jara jonmebak ba ami ai. O te ei seran tirtho sthan, Buddho Goya, Saranath, Lumbini, ei Kusinara, ei seran jaga hotte judi mon di judi guronde oi, sroddha guri judi sande oi, tole indi judi motte somoy judi edo dile tara sorgot jebakkoi. Ei haje iben olode ine Buddho hoda, ine mo hoda noi de. Te haje tumiyo mane ecche ejebe, ibe mane sroddha sohit guribade, jahate tumar mane jonmo jonmantoror hetu oi para ai de. Ei. Te so, ei iben olode. Te ei so ami olode ei ecche. Te ei ecche Buddho, ei Buddho Goyattun ecche ami, ei ami tara Brahmo. Ei, ami bekkun dejili. Ei, ek desi, ek desi ami. Ek desi. Ami olode bekkun ek desi. Ei, ami olode rajjot guri. Mui tarare loi berangor, ecche Buddho Goya gurilong, ecche onusthan gojjon tara. Te sidu ami jogdan gocche, siyottun aro Rajgir elong, te ami ecche aro ei bohut jaga guribong. Ei. Te salen gom lager ai, o. Ei, ai, ai, gom. Te oi ete.